Pa ne, bavim se, sad malo da budem ozbiljan. Pa bavim se svim, kad kažem u šali, možda i nije u šali, još nisam bio patrijarh i priman balerina. Ja sam htjela te pitam, možda kažeš samo šta nisi bio. Da, nisam bio normalan nikad. A šta si radio pre svega ovoga? Pre čega? Pre bubnjeva, na primjer. Pre muzike. Pre muzike sam bio, joj, nema, bit će glupo, majke. Ajde, kaži. Bio sam igrač pre muzike. Kakav igrač? Ja sam igrao 15 godina. Stvarno? Da, folklor i svašta, da, bio sam igrač. 15 godina... Neki, jedno kolce. Ja sam ti na sceni od svoje 9. godine, zato nemam tremu, ja živim na sceni. Od 9. godine sam prvi put imao koncert pred publikom kao igrač i do dana današnjeg sam na sceni. Bio sam igrač, bio sam fotograf kao klinac isto. Bio sam... Tačno, nema što nije bio, ljudi. Da, bio sam fotograf i... To je, eto. I bio sam dete. Pre bubnja. Bubnja sam počeo sviram u 15. godini, eto. I sve ostalo je legenda. Da.